Votre machine à laver et votre linge sentent mauvais même après le lavage? Après chaque cycle de lavage, des résidus de saleté et de lessive peuvent demeurer à l'intérieur de la machine à laver. C'est alors que des micro-organismes peuvent se développer, causant ainsi de mauvaises odeurs. Le nettoyant et hygiène lave-linge au charbon actif Dr Beckmann nettoie en profondeur l'intérieur de votre machine. Simple à utiliser, versez toute la poudre directement dans le tambour vide et lancez un cycle de lavage à 60 degrés minimum. La formule puissante retire les dépôts et les mauvaises odeurs, laissant votre machine et votre linge propres et frais. Merci au nettoyant et hygiène lave-linge au charbon actif Dr Beckmann.